Póra káso ñemombe'u. David Galeano Olivera. Ñane retãme niko oĩ peteĩ tava'i hérava Mbokajaty. Upépe oikova'ekue karai Ulo ha hogayguakuéra, hembireko ha ita'yramimi. Umi ñande rapicha okarayguávaicha, karai Ulo omba'apo kokuépe, he'iháicha ha'ekuéra kokueséro. Karai Ulo heta oipyguarajepe ñane retãpy, ha amo ipahápe ña María omoakãguapýkuri ha ohejaite Mbokajatýpe. Ña María niko upepeguavoíkuri ha jekoraka'e karai Ulo ohasavajepivoínte upérupi, ha upeichakuévo ojokuaa oñomongeta kyre'ỹ ha ipahaitépe katu ombojoaju hikuái hekove, omenda ja'e porãsérõ. Mbokajaty rupi ohasákuri yma ñorairõ guasu aja umi ñane retã pysyrõhára. Añetehápe oĩkuri heta ohasajepeva'ekue upérupi ha katu oĩkuri avei heta omanova'ekue upépe oñorairõhápe. Péicha ndaje upe ñorairõ guasu oñepyrũramo jave, peteĩ mitãkaria'y ha peteĩ mitãkuña omendákuri ha ojogapo hikuái mbokajatýpe. Ha jeko umi mokõi tapichápe ojukava'ekue peteĩ pyhare oke aja hikuái umi kamba. Upe mitãkuñáre ndaje oñembosarairaẽkuri ha upéi ae ojuka, ha ojuka rire mokõivépe omyandy hesevekuéra upe hogami. Upe mitãkaria'y herajoapyva'ekue González ha upevakuére upe tenda ojeherókuri González-kue ha opyta jekoraka'e ipóra. Upeichaite, upévare voi ko'ag̃aite peve mavave ndohasaséi upérupi ka'aru pytũ, pyhare térã katu okýta jave. Ha mavave avei ndojogaposéi ha ndoikoséi upépe. Oñemombe'úmi avei ojerahahague upépe mbohapy pa'i oñembo'e ha ohovasa hag̃ua upe tenda, ha upéi are are ndaje noñehendúi ha ndojehechavéi mba'eve. Peteĩ pytagua oguerovia'ỹva umi mba'e ouva'ekue ojogapo González-kuépe, ha jeko pya'e voi ohupyty mboyve peteĩ jasy oñaníkuri upégui. Itavyrainunga oho ha upe hogakuemi omopu'ãuka ha opytava'ekue upépe ndaje okaipaiteva'ekue. Mavave ndoikuaái mbokajatýpe mávapa omongusuguékuri upe pytagua rogakuemi. Karai Ulo niko upe hi'ag̃uivéva González-kuégui, ndaje ha'e ha hembireko omenda ha oiko guive upépe araka'eve ndohechái ha nohendúikuri mba'evete. Upéinte niko peteĩ jey pyhare ñasãindy porãme jeko karai Ulo ha ña María oguapy hína itapỹi renondépe ha peichaháguinte og̃uahẽkuri hogamíme peteĩ mitãkaria'y ha peteĩ mitãkuña. Mba'éichapa pende pyhare, he'i jekoraka'e hikuái. Iporãmínte, ombohováikuri karai Ulo ha ombojoapy, mba'épa peikotevẽmi pejúvo. Ha ndaje upe kuimba'e he'íkuri roy'usemínte ko ikatumírõ, aréma niko ndoroy'uvéi ha heta gueteri roguatava'erã. Vokóike opu'ã ña María ha sapy'aitépe ogueropojáima chupekuéra imba'ejerure, ha upe javete ndaje mitãkaria'y ha mitãkuña oguetékuri henondekuéragui. Tuichaiterei oñemondýi ña María ha karai Ulo, mokõive ndogueroviaséi upe mba'e ojehuva'ekue. Upe riremínte avei ohecha jekoraka'e hikuái mba'éichapa hendypa González-kue gotyo. Mbohapy pyhare jeko ohechajepe hikuái hendypárõ González-kue. Ndojejokokuaavéigui hikuái upe ára irundyhápe ohókuri tupãópe karai pa'i rendápe ha omombe'u ichupe hembiasakue. Karai pa'i ndaje omongara'ijeýkuri mokõivépe ha upéicha avei ojapo Ulo ta'yrakuérare. Upéi karai pa'i oúkuri hendivekuéra ha oñembo'e ha ohovasákuri González-kue. Upe ára guive ndaje ipy'aguapyjey opytávo González-kue. Jahecha araka'e pevépa he'íjekoraka'e karai Ulo, vaicháku nomomba'eguasúiva upépe ojehuva'ekue.